APHLC ta kali, Congress ta kali, BJP ta kali, ajat aparty ta neli kali. Muthe neli inut Karbi. Neli ta Karbi apotsi Karbi atumsi non ke kachobohong, kachingjek, kacharvo, amephi kachekai, lasi halabangso aputhaksi neli ta ethe theni kaningje dunji ko. APHLC pen KSA atum alam kachephurok alam aputhak neli kaningje dam kangtung duk, lapen neli ning arlo alam kapeklang kangtung duk alam ke neli methang ta phovek apotsi neli pini nanglitum rat athengno ta neli nangchepeklang nangkok. Neli kepho ateng pulote halabangso kasupport pu alam kali dei neli. Amuk Timung Sangho aphan kasupport dun pu alam kali, lapen APHLC aphan kasupport dun pu alam kali. Neli kepho ateng pulote labangso arleng hai ta phurok tahai, athe lake inut asong ya thula. Political alam pen pupu pen ta pevek tahai. Ta neli political amonit ta kali. Hem si arnivang ta tot hop amonit. Seta neliphan ta KSA atum nangbatbedetlo. Neli akaprek KSA aphan pupe. Hala Inglongpho KSA aphan abang neli jong nangkok. Neli ning ke-oi halaso, neli ning keduk, neli ning kekang pirthe dolaplo neli ta. Case ta mepi nangpo ma pu-an si neli mathalo. Seta neli mathalo to. Karbi hala ta case pichok Karbi abang ke police atum ke kechok kechokche nanglangle, case pichote nep cheklepo, kesung ke Karbi kesunglepo. Suri phokep throkkep jail pen nangketer aphan la tangka var nanglepo. Neli mather masi to, mo arnisi aning chirui lang bon. Seta aning chirui kali, pini ke lasonsi kap thubo. Pini amuk Timung Sangho hemlo penapdik ke, nangli hem tahailo penapdik ke, amuk hem tahailo. Lasi KSA atum a-or abang ke, lason abang ke kertanglo pusi neli pudamji. Neli hem abang ke lapuson lo je, pining aningkan lo, chu January achiklo, tarik 14 abang neli chevoilo, ha Karbi Recho Rong Arat. Neli abang neli kithi chedunjuilo, lamai hem ta nelitum sabi mari kangklaklo, lapen tarik 16 abang ke neli ik aphan me-an pilo, tarik 17 abang ke osomar aphan abang neli dak abang la. Anke tarik 17 abang nelitum abang vangvedetlo, kadokave akam tang-et aphi ansi nelitum abang vanglo, osomar abang nangtoibomlo. Tarik 17 aningve abang ke, alanglitum lata nelitum pen thang connection ave, KSA hiyan angbong pusi pu. Halatum angbong along KSA hiyan monit nangchiri amat neli hem si nangkiri. Ha Jengkha asor pusi pu, hala ta KSA monit pusi pu. Halabangso monit abang konat ne arloso chonghudet pusi pu. Amat la KSA Inglongpho atum abang ke rilo. Amat neli hem ta nangri, neli hem ta nangchini pememe. Hala dak neli hem aparcher si karju pu, amuk amuk an sem ko dak lo pu, hala dak abang si pu. Anke dak ke osomar detlo, gate ta ajo ke chemari klinglo, bai 11 ajo lo ta, anerlo ta kali, ajo bai 11. Mek burlo la-an ke, an ajo mek bur monit ta mek chip chip apor. Laso apor si gate nangtheng nangthenglo, mek jangkliplo ke lake leng, ha Hamren pen dak an bus kevang. Gari chethap tovar Hamren pen so dak ko-an tovar meheno ilitum rat atum ta chinilo. Ke lake leng osomar mek jangkliplo, gate chebom chenglo, gate thengthenglo, gate ingpudun abang vedetlo. Neli hem ke bang ayar san boundary wall pu ita harlong le pachar ni eli ting barak si parpong khrai khrai. Ating sek vanglo, nanglutchok. Nanglutchoklo, inghap theng theng thenglo. Komat ma pulo, inghap ingpudun bak ma atumlo pulo, o Inglongpho KSA atum pulo. Amat ke aphi abang ke ahemphu do ma ave pulo. O abang ave, arong arleng che dak si do. Te ahemphu abang ave pulote hem a gate nanglutchoklo cholo to. Hem arlo an abang ke lutledet asonte. Dak ke so-arlo osomar dak ke do. Neli mu atum do, neli sopi atum banghini do. Dak ta hem lutvaklo, hem lutchok ta, hapu armari atok bethe, inghap atok bethe, paleng arum bethe kardik. Lasi lason ke KSA atum a-ot kali, lasi ning chirui noi. Bang yok KSA seta ning chirui noi, neli pu abang. Jongsi ke lason akam klemji pute KSA laso a, KSA asong along ke, lason a-ot abangphu ke KSA laso asong along ke kedodunji a-ot avedetpo. Athe KSA ke ingthirjir. La kopine political rat chari asong kali, la ke KSA asong ke khei amor arbung apot, labangso asong aphan nangtum pabodnamri. Nangtum jongsi bang hem jirlo, phirlo, Kanghu TV, Dokai Daro TV, arlo asong ason a-ot klemji pulote, KSA asong along ke dodedet nangpo, nanglitum akaprek akam klem, neli nangpudunde, neli pu abang ke. Seta lason a KSA asong pen klem asong, KSA asong along, pine president chekrongpo, secretary chekrongpo, pipine arpu chekrongpo, keklemji abang ke Kanghu TV, Kanghi TV, jirlo pe, phirlo pe, buku pe, buthang pe pute, lake kertang neli pu abang ke. Labang bang non kevangji lang arni abang ke, bang jok a social organization tame, lapen bang jok abangphu seta lapuson abang ke chomatha rinon pusi neli ahin pen abang ke choningripo. Lasi neli abang ako phone nanglolo. Halabangso ahut abang ke, tarik 18 adap si neli laso news chelonglo, laso birta chelonglo. 17 ajo lo mati di, 18 puthot hadak ke neli hem pu nanglo lo puson son lo pulo, o tove la pu lapen pulo. Neli case kepipo pulo ta neli chekhang thiplo. Amat komat mat lo kevang pulo. Kachini lor ke, dak neli hem oso abang, Prosanto Timung, lapen George Milling, Prosanto Ingti, pune pine Hamren KSA lo pusi pu. Lapen inut abang ke George Timung. Aso ke alangli secretary kalilang, West Karbi Anglong along ke alangli in charge lo pusi pu. Alangli atum si dak kevang. Mane neli George number rilo, phone korilo alangliphan. Son, son, son pute, puma o lapu lapen amuk tho pulo to. Ta neli ke, neli hem keklem ateng pute, Timung sangho aphan ta sender kechethon apor anta pipe ke lake ahok ibon. Neli matha ateng te ahokji lake. Neli hem kevang ateng pulote. Lasi lapuson abang ke KSA atum tame, kevangjilang arni abang ke, neli choningrilo, chomatharinon, lapen klemrinon. Mo pen pubom a kidnapper. Kidnap, ahok lo. KSA atum laso ateng pen pulote kidnap lo lake. Kidnap lo, alangtum officially aron ateng pen damdedetlo mati. Jakong si kethurlo mati. Hadak abang arong arup ase si chepethedamlo. Hadak abang ta, api apo doji, achikle, akalang ate, anggirmar doji, adon arap doji, akorte muti doji. Halahai a-image kachepedam ason mandet. Lasi alanglitum abang aron ateng pen dam nangpo, aron ateng pen chingki nangpo, aron ateng pensi pichun nangpo. Jakong pu ahormu abang ke lake idu alam kachetarlo itum Karbi akhei. Lasi lason angkung abang ke alanglitum kachokchedet. Ilitum bang aso aphan ilitum haidam un-e mati. Bang aphan ilitum choklem dam un-e ke Karbi angbong ilitum kachobisung abang ke hako ko chobisung lo, chobisung lo.